Herkese merhaba arkadaşlar. Pembe Şeker TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir hazır slime açılımı yapacağım arkadaşlar. Şimdi hemen videoya başlayalım arkadaşlar. Çok güzel fosforlu rengi var. Pembe fosforlu. Şimdi açalım. Buradan açalım. 1 milyoncularda bulabilirsiniz. Bunu kuzenim almış arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir rengi var. Ya arkadaşlar bunun şöyle bir özelliği var. Aslında katı bir slime ama çok sünüyor. Bir de hiç kopmuyor yani. Ne kadar sünürseniz sündürün kopmuyor. Hiç kopma yok. Rengi bir de kamerada çok fazla açık gözüküyor. Aslında daha tatlı, güzel bir pembe yani. Sabah çekseydim güzel görünürdü rengi. Işık pek yeterli olmadığı için böyle çıkıyor rengi. Evet arkadaşlar çok güzel oynanıyor. Ay. Ama şöyle ses çıkartmıyor maalesef. Sıra hazır 1 liraya satılan slime'lar var. Bunlardan çok daha güzel bu. Onlar hiç sünmüyor bile. Ama çok güzel sünüyor. Şimdi arkadaşlar ben bunu bayağı bir açacağım. Evet arkadaşlar biz bunu açacağız. Sen de tut şuradan. Çok güzel. Ver. Birazcık ses çıkıyor arkadaşlar. Patlama sesleri falan. Şimdi bir daha sündürelim. Yavaş sündürelim. Çok güzel bir slime arkadaşlar. Bakın hiç kopmuyor. 3. Evet arkadaşlar bu şekilde bir slime bu. Evet arkadaşlar çok güzel pembe bir slime. Rengi ışık pek yeterli değil bu arada. Kamerada rengi gözüküyor birazcık. Açık gözüküyor. Bayağı bir sünüyor. Evet arkadaşlar benim videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanalımıza sağ üstteki abone butonuna basarak kanalıma oradan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.